na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang maray na hapon po sa Indogabos. Welcome po sa programa niya Tong Kaya. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Pag-iristoryahan ta po ang pig-apod na mga geohazards. Ano po ang geohazards? Taba na dapat po dapat masabutan ta kung ano ang mga iyan. Ha? Ano kaya ang mga pagkakaiba, mga tugang kan geohazards? Sasabi, ganigwa kin mga man-made, igwa kin natural. Yan, ha? Yan po sa tuya, mga tugang na pag-iristoryahan mo na paghahapon. Tanganing masabutan ta. Una kita pong nagdadangog, makaintindi, mga tugang, tanganing natangeta kay pontang sabuton. Ay, ano ang mga klasikal mga hazards? Diba? Na dapat mga tugang masabutan niya to kita tabi na mga tawo na nagaantabay ngunyan sa satuya tabing kapalibutan. Aramon ta mga tugang ang dating Absemo Chief Kanalbay, Dr. Cedric Daep, mga tugang nasa linya. Good afternoon tabi, Sir Cedric. Magandang hapon, sabi Henry. Salamaton, sir. Long time no hear, ano? Yung nga, nagalat-alat ako sa'yo. Sabi ko sa'yo mo, di ako nagkukaturog na hapon. Iyon man ang ulokon sa ibang technician ko. Talagang ngayang pinmi kang handa sa public service. Iyo. Mas anong oras. Mas kanong oras, ano? Tabagay, maski nga nalaunan maga mataka, pwede kang abunda. Nakakauron may ka, pag may mga emergency Pwede. dita. Diba? Okay. Sige tabi, Sir Cedric, sa pangkabuan tabi, although pinagdiskuter mo na ini kan mga init, pero para ma-refresh ang kaaraman kan sa tuyang mga parantabay ngunyan. Ano pang usabihon kan geohazards? Ano pang gari local definition tabi or kung maigaw man ang kipangkabuan na definition kan sinabi ng terms?
Ang geohazard tabi, Henry, ini sa mga epekto ni kang kalamidad na pwedeng magdara sa tuya kang na epekto na peligroso ang epekto lalong-lalo rin may kinaraman sa tuyang bulod, kabubuldan, sa tuyang mga slope, sa tuyang river channels. Basta naghihiro dyan na bagay na epekto kan uran or epekto kilinog sa tuyang daga. Iyan ang pagkapot ang geohazard. Ayun, okay. So ano pwede siya? Tama ba? Ang epekto ka, hali sa pwedeng natural or man-made na disaster? Pwede. Pero itong sa man-made, mga epekto na sana yan dahil lang sa environmental degradation o epekto yan sa pag-route nga sa itong environment. Ayun. Pero pag itong sugarin natural hazard tabi, Sir Cedric. Ito sa mga kadaklan kayan, epekto talaga yan. May connection yan sa environmental degradation, sa pag-route nga sa itong environment. Opo. Pero ito tapos mga exposure, pero yan ang hazard na yan kaya. Halimbawa baga ang baha, kung tranquilo man sa itong environment na protected iyan, magkita magkakabaha. Kung landslide, tapos protektado yan, marayang sa tuyang pagkasip at sa tuyang bulod, magkita magkakalandslide. Kaya dakulaan man giraray ang human intervention. Tanganing, kung dito man mapugol yan, at least mabawasan lamang ang epekto. Opo, Gusto sabihin tabi, ang geohazards na hazards na yan, pwede siyang mapreventaran tabi through human intervention, Sir Cedric, ano? Pwede kang mapreventaran sa paagi kang pag-iwas dyan or kung dahil man mapreventaran kung dahil man mapreventaran pwede yan sa paagi kang pag-avoid kang exposure ta dyan or kung bagaman kaya tanggibuan kipaagi halimbawa slope protection pwedeng pwedeng structural mitigation or pwede man na non-structural mitigation sa bagay, iba-ibang bagay na pwedeng gibuhon kang sa tuyang gobyerno asan sa syudad. Ayun. So pwedeng may intervention pala para makontrol yan, para labanan yan, ano? Pwede, kaya-kaya. Okay. Kung dahil yan gibuhon tabi, Henry, Opo. nakulunong kita rin ng geohazard areas na talagang exposure ta. Kung dito yan pagigibuhan kipaagi, dahil kitang planning dyan. Opo. Kitang pwedeng istaran ta. Halos ka na. Correct. Actually, ang sunod ko sa imo pong hapot, maski sen baga dumumang kamay hazard, di ba? Paano po ma-identify ka nag-antabay ngo niya na parang garing nga free ka from any hazard, apera ka itong man-made tabi an epekto tabi, Dr. Cedric? Ang primero kaya, tangan na siguro doon tang safe kita. Opo. Depende kaya, kung minsan, dahil darayan kadaklang kang natural calamities, kung dahil natural calamities, kung normal ang situation, siguradong dahi. Pero dahil dahil maiwasan ang mga natural calamities, Opo. ang gigibuhan ta, iwasan ta na, aramon ta, ano itong mga lugar na itong nasa geohazard maps. Tanganing, magkakaroon kita naman ki-investment, magkakaroon kita naman ki bagay na talagang peligroso, makaganta na ki-preventive measure. Opo. O kung dahil man, hilingon ta, arin itong mga lugar na kulang ang geohazard situation or threat, tapos safe na lugar. Tanganing, doon kita magbugtak sa tuyang settlement and so on. Kaya ang pinaka-importante dyan tabi, tanganing mapreventaran tayo yan, iyo ang pigapotang land use planning. Okay. So nakasalalayan sa mga local government tabi, ano, Sir Cedric? Ang land use plan, iyan sa local government. Okay. Ang kwantabi, ang saro digdi sa pinagapot sa tuya kan sarong mga parantabay kang pigpreparar ko ining sa tuyang interview ngunyan. Ang iyan ba tabi, Sir Cedric, na climate change, ang global warming? Ina resulta da iyan sa pag-iba kang sa nakakatrigger ng panibagong hazard sa tuya na palibot. Paano po yan gari pwede tang maka-adapt kita dyan na mas klarado na in any calamities po, dahil kita masyadong naapektaran bilang tao? Primero gayon, ipasabot ta sa enda, ano ang climate change? Opo. Yung climate change, sa pigapunta na nga dyan sa global warming, pa-interpret sa global warming, dahil ini sa pagbago ka sa tuyang temperatura.
halimbawa, pwedeng naglangkaw ang sa itong temperatura Oho. or nagbaba. Pareho Opo. yan climate change in Yan. a period of time. Halimbawa, kung naglangkaw ang temperatura ta, ito bagang kukonektar ta kung may bagyo, tabi Henry. Opo, opo. Na halimbawa, mainito ngayon ang panahon na ta signal number 3 kita. Yes, yes, yes. So, Oho. ngaya, makuman ngaya, dry type ngaya ang bagyo, pero ngaya, natangeta makusugo ng paros. O, araw kayan. O kaya, Iya po. natangeta, maluya man ngayon bagyo, parang signal number 1 kita, signal number 2, natangeta makusugo ng uran. Opo, oho. Daraian kang init dahil kung sa chemistry bagatabi, Henry, anything exposed to heat expands. Yeah, yeah, Gustong correct, sabihin, correct. kung naglawag ka sa mainit na sitwasyon, ano man na bagay, halimbawa uran, parang undoy, parang signal number 2 sa Metro Manila. Baha ngaya. Itong sendong, signal number 2 sa Cagayan de Oro, tapos sa Iligan. Nata sa oran naman, uminabot kay 475 Yes. millimeters Opo, oho. in 24 hours. Gusto sa dahil ito sa init ng panahon. Ngunyan, iyan ang pwedeng magdara na sa tuya at yung mga geohazard effects. Opo. Dahil na-trigger na siya. Bako kang uran, kundi sa uran, na-trigger kang init kang panahon. Kaya luminasugon sa uran. Mga araw kaya ang tabi Henry sitwasyon. I see, opo. Sabi Kaya ka... siguro alimawa naman sa agrikultura. Oho, oho. Pero may epekto man ang mainit na panahon na maray. Halimbawa sa agrikultura, pag naglangkaw ngaya kay 2 degrees Celsius ang temperatura ta, Opo. production ta sa agrikultura, mabawasan kay 20%. Dahil pag mainit ang panahon, pwedeng ang life cycle kang insekto mapapahali ipot. Yeah, So, sila ko yeah. lang magpuproduce ng insekto tapos mga microorganisms sa maapektar dyan. Opo, oho. Pwedeng magdakol ang pagbaha, pwedeng magdakol ang paglandslide dahil sa sobrang uran, kan epekto kang init, mga araw kayan. So, dakol na plagi. Pero, ang positive man na epekto man kang init, global warming, Oho. araw mga ka nagkago kita kang drought, Jesus nagdadaga sa tuyan manggata, di pa bunga talaga kaya ang bangga pa. Mabanggahon, ali. Kabulan, Mabanggahon, may ali. ulan-ulan. Oo. Jesus ang mangga kaya talagang rawag ang Oo, banggaan. oo. Kung sabihin pala, ikaw ba magpositibong epekto tabi, Sir Cedric, ano? Pag-araw ka ng sitwasyon. Igwa man ki epektong positive, igwa man ki negative na epekto. Okay. Sabi kan texter ta, good afternoon, Tabi Henry. Nice to hear, Tabi, from Sir Cedric, the expert. Uyog-uyogon mo. The expert pa rin. Okay. Alright. Alright. Mas kaya din na baga akong trabaho. Ayun mo Siguro pag oronan tayo ang tabihin, punday na akong authority magpa-interview. Ano ang pagit nga may authority ako. Hindi ka dapat sa DCGB. Okay. Sabi niya, Sir, pagkihapot po, ngunyan baga po, kadakol ki human activities, paana, lalo na ang pagpapara open kan mga bulod tabi. Pwede po ma-explain kung ano ang risk na dara kaiyan na involved tabi ang human activities pag-abot sa geohazard? Sir Cedric. Ang simpleng paliwanag ko kayan. Opo. Pag napasala kita dyan sa bulod, kan mayon, landslide. Bako, lahar. Pero ang magiging example ko kaya, so duman nangyari sa bagyong Pablo sa Davao Oriental, kung saan ako lang nagadan baga sa Baganga, duman sa Mati, sa iring ito kang Compostela, dahil sa pag-unaan nila ka ito, baha, or storm surge na. Bako, dahil ito sa, pagkusan na dahil sa paros, kundi dahil sa makusog na oran, nagkaigwas na daki sa pigapod tang mud flow man sa enda makuhali din sa ngaya river channel kang mayon kung example taday man naman ki bulkan pero dahil sa mga loose materials kang mina Ayun, okay. Okay. Ganyan, may mga loose materials yan. Iyan ang mga loose materials yan. So mga topsoil nga ni kayan. Agiyan sa laki mga huyo puyo sa paros. Puyo kong paros. Mahiling mo, pagtataral mo ang alpog. Kanya kung loose materials yan, pag inagihan na yan kimakusog na tubig, hali sa uran, bibit-bito na yan pababa na magiging lahar. Ayun. Dako na nagkadirastroso sa ng mga batag, mga kaharungan, kagaradan dahil sila sa loose materials na naging lahar. Isa rin yan sa example. So meaning tabi, Sir Cedric, tayo salamat naman sa texter ta ha. Kung sabihin, ang human activities, nakakrear nin
may impact tabi sa geohazard. Tama ang pagkasabot ko po sa imo. Nakulaw ng impact tabi kayan kung maka-regulated. Nakulaw ng impact. Tapos kung nakitang land use, ginibom, tinugutan mo yan sa lugar na dakulan exposed na haro. Iyo. Delikado yan. Aron mga dyan sa libon may landslide kita dyan na kulao. Pero kung maray dyan ang halimbawa, kinagan mo yung human intervention na nagkaigwa dyan kay mga stable na kahoy na mako sudara ko lang dahon. Halimbawa aguho maray ang soil anchorage kang root system ninda. Ang aguho daya natutumba ki bagyo ki paros. Sige sa nakayan ang hero-hero kang mga asanga pero dahil iyan nahihiro ang gamot niya tanganing malos ang material, tangan na magkaigwang landslide. Pero kung tanaman mo dyan kidarakol ang dahon, tapos sa kusog kiparos, natatanyog ang puon kaya dahil sa paghiro kan lawas kaya dara ka makusog na paros. Siyempre, malawag ang tubig, pagkatapos malawag ang tubig, magle-liquefy, magiging malumay ang daga, landslide na yan. Lalong-lalo na kung may crack, kung may mina, delikado yan. Ayun. Opo. Salbay tabi sa kahaluyan muna dyan na pag-aadal, buda, halos garito muna ang gabos. O Salbay or Bicol region. Ano po ang mga common geohazards na po, digdi? Kadaklan sa tuya, digdi, flash flood, tapos yung lahar sa Albay, mga landslide, mga soil erosion, mga arog kayan. Tapos yung mga magkakaiwa kidaming effect kita sa mga salog na magkakaiwang flash flood. Yan ang mga example kung darakula manawal sa geohazard sa Albay and Bicol region. Opo. Ang LGU sabi mo, ang papel niya itong saro sa mga role niya itong sa planning, sa planning. Pero pag-abot niya tabi Sir Cedric, alimbawa nga sa FIVOX, pag-abot sa Bulkan mayon, ano po ang gari ko ninda, trabaho ninda para dyan? Ang FIVOX kaya, warning information man sa na iyan. Opo. Nag-aadal sila kan mga halimbawa bulkan tapos kang linog. Tangan tawan kita ki-information kan mga threat, kan mga peligro. Tapos yan na pag-asa arog man iyan kaiyan. Pero ang MGB man, Mines and Geosciences Bureau and DNR, pwede man sila nagigibo man sila kay mga mapa, tanganing maramantan mga geohazard areas, tanganing magamit man yan kan local government units sa pag integrate kayan sa land use plan as reference nila kung ano ang pwede dyan na gibuhon, delikado o ano ang dapat dyan gibuhon na isabay sa planning ninda. Okay. Tapos pwede man sila magkaigwa kay mga proyekto, lalong-lalo na ang recommendation ang Mines and Geosciences Bureau sa paagi kang LGU, sa paagi kang DPWH, o sa paagi pa kan ibang ahensya kang gobyerno na pwede mag-implementar kang slope protection, kang mga structural mitigation programs, tapos tanganing mapreventaran ta ang epekto kayan, lalong-lalo na sa populasyon, tapos sa mga investment na darakula. I see. Pag-abot sa kwan, although kasi bago nagkaroon ng pasadahan mo, na pag-abot tabi sa agricultural products o sa ekonomiya tabi, may dakulang impact yan? Iyo, saro yan. Dahil, igwa kitang pigapot sa physical framework planning kang NEDA. Igwa kitang pigsusunod na guidelines dyan. Halimbawa, pirang slope ang dapat residential. Halimbawa, 0 to 3 degrees residential industrial. Pirang degrees dapat ang agricultural. Halimbawa, pag nag-abot ka na sa 8 degrees, kasi rin sa 18 degrees ngayang slope agricultural, pag naglampas ka ng 18 degrees na slope, forest. So, ano ang hapot yan? Nasusunod daw iyan. Nakulong kitang agricultural land, forest land classified as forest land, pero agricultural in use. Nakulong man agricultural land, pero residential in use. So saro yan sa mga dapat adalan. Kung nata nangyayari yan, saro yan sa mga nagkakaiwag exposure. Kung nata pag nagkakaiwag kitang geohazard situations, nakulong sa ito ang napipiligruhan. Ayun, okay. Isingit ko lang po nito, baka malagpasan ko. Sabi kang texter, good afternoon po sir, taga Dunsol tabi ako, baka out of topic ako, pero gusto ko rin po itong itanong kasi po naglindol samo kan sarong Aldao. Siguro aram po ani Sir Cedric, maski provincial administrator siya dyan sa Albay. Ang earthquake po ba, Ang earthquake po ba, pag nagkaroon ng lindol sa isang fault, pwedeng maafektaran ang ibang parte, lalo na po malapit kami sa
Masbate area. Sir Cedric Tabi, gusto mag-comment? Iyo, dyan sa Donsol, igwa man dyan kay earthquake fault na lipot. Bako sa sa Masbate na konektado sa Okay. Philippine fault. Bako sa na ito sa Philippine. Taang din man sa Pacific Ocean, Philippine Trench. Opo, opo. Sa Masbate, igwa dyan sa digdi sa may Boreas Trend. Oo. Dakol kitang earthquake faults tapos crossing trenches hindi sa Bicol region. Mas magayon nga ni kung kanya ang pag-usap si mo Yeah. dahil hindi na sumapak ko kayan na so hali sa Japan na kami sa ni director po ng bayan na Guangdong. Iyo. Kompleto ako kayan kay mga pati sa mga probable faults. Kaya di kita maghadit ka tong sa Masbate ang haditan ta sa aran ni sa Toya. Opo. Yeah, correct. Pero maski pa Iyo man ang ganda, no? maski pa itong sa Pacific Trench na halimbawa 190 kilometers kita hali dyan sa Legazpi, Paduman. Kung mag-Ecuador magnitude 8.2 na linog, hindi sa tuya, destructive ta. Makusog sa tuya ang linog. Makusog sa tuya Depende yan, kung oo. ang epicenter, sa pag-apod kang Phoebox na focus, o kaya so epicenter niya, kung ano ang rarom. Pag hababaw, delikado. Pero kung hararom, medyo bako masyado. Okay. Garon na dagugkuan sa imo, sir, ka mga endot na aldaw. Ulitong ko lang ito, Ang linog paghararom, delikado. No, sa pag-apod nindang may 120 kilometers in origin. Origin. Halimbawa nga, 30 kilometer, ang focus nga is 30 kilometers, 30 kilometer in origin. Opo. Delikado yan. Kung baga, ang example ko yan, tanganing masabutan nindang maray. Opo. Kung halimbawa, nagkatangad sila sa kisame, yan nga ang daga. So kisame. May kapot kang flashlight. Itaas mo ang kamot mo, aranay mo sa kisame, maliwanagon, baga, mababaw. Ikaw mo sa salog ang flashlight, mas mahiwas ang liwanag niya, bako masyadong maliwanagon. Aron kaya ng epekto, habang masarani, makusog ang epekto, habang nagluluya ang epekto. Magayo nun ang paliwanag mo tungkol sa flashlights. Iyo pala na madaling mas masabutan, ano? Iyo Mas man ang magaling gamitan taki layman's na yun man ang ganda. explanation, tinganing masabutan. Iyo man ang mas madaling masabutan kung gamitan mo kay flashlights. Ano? Pero example sa na yan, kung linog, so liwanag, i-compare mo dumal sa kusog kan linog. Takon, na mo man i-compare duman, masabi so na nakasabot, ano man yung connection kan liwanag sa linog? Iyo man. Pero kung ilingon mo ang kwan, di ba? Ang gari. Ang logic. Madaling masabutan, di ba? Pag-abot sa arog ka na ba? Sabi niya, good afternoon, sir. Thank you po sa paliwanag. Pero po dito sa amin sa Donsol, kung may short na fault, may malakas ba kaming maramdaman pagdating aram? Kasi ang geohazard po na, sandali lang nawara lugod. Ang geohazard po sa earthquake, pwede ba naming maiwasan? Sir Cedric? Di mo maiwasan. Pero ang epekto, kaya tang iwasan. Yan. Halimbawa, baga, kung ikaw mismo, aram ang harong mo, yaw na earthquake fault sa lugar, di ka magtuglok dyan mismo sa earthquake fault na linya. Opo. Di ka lang mismo dyan. Yes, Kung yes. alalay ka man dyan, halimbawa, may estimate na kung perang possible impact kayan, perang intensity ang ground shaking kayan dyan sa lugar na yan. Halimbawa, dakol kita ng mga structural design, ako nga ni, ang pag-ibon ako, ang harong medig sa Sunrise, kaya kanan magnitude 8. Talaga So, structural design. So talagang pinakwan muna talaga pinahanda mo na. Ako naglinog nga ni kumisan, intensity 2, intensity 3, kumisan, hindi sarong, dahil minamamati. Iyon Oo. So meaning, pag-abot sa mga preparations, house preparation, etc., dapat gano'y arog naman kita kayan. Igwa kitang ang building code ta, design iyan sa pattern sa California, sa US. Kaya, kung nagpatulo kita kiharong, kung ano ang ginibong design na permado kang structural engineer, dahil ang pagliwaton, tangaya makatipid-tipid, dahil pagliwaton. Oo. Halimbawa ngaya, kung ang harong ta, second floor, dapat ang mga hollow blocks mo sa palibot kaya, so sa luwas bagang lanob, this is, na ka mag-agad 4. Iyo man ang ganda. Ang di 4 mo sa mga partition sana o kaya di 5. Tanganing masarig iyan. Tapos kung halimbawa
2 or 3 story ka ang harong mo, dapat 20 mm, di ka magkag 16 mm. Siyempre. Ang nagtitipid, kaya nga makahusto ang kwarta. Oo, Eventually, pag narotan kang linog, mas lalong nagastusan ka. Iyo baga. Bakit sa katanin mo, baka maapekturan mo pa. Buhay Diba? pa pati yan, madescuido. Iyo. Okay. Ala ko na sir, tamay naglaog yari, madali lang ha. Tainutong ko sa mga listeners, tagaroon na excited sa mga paradangog ta. Sabi niya, Kaya mag-Henry, abo ko sa imo, magparo pa interview. Kung sa ito yung isang oras. sabi niya, ano pong illustration na nangyari sa 120 deep epicenter or what is epicenter? Iba man ang hapot tugod kaya di pala. Sige na tabi sir Sundek. Aram ko kaya mo yan tabi. Go ahead. Ang epicenter, iba sa, Magnitude. ang epicenter, iyo yan sa lugar kung saan dyan nababasa kang seismometer o seismograph kang PBOX ang magnitude. Apo. Pero itong super sa yan, central pressure yan, kung ano kakusog ang linog sa pinakasentro niya. Iyan ang epicenter. Kung baga sa Bagyo, iyan ang eye of the storm. Yan. Kaya rin masabutan ta. Okay. Tapos habang nag-aarayo ang lugar mo, nagluluya ang mamamatian mong magyugyug. Itong nagluluyang ito, yun na ito sa pagsasapapon na intensity 6, intensity 5, intensity 4, hanggang magluya sa 1 or 0 habang nag-aharayo. Pero yung kan bagyo, pag-arani ka sa mata, magkusugan ng paros. Pag-harayo ka sa mata, nagluluya man, yun ito sa intensity. Pero sa pinaka-eye of the storm, sa linog, yun yan ang epicenter, yan ang sasabing ang magnitude ngayon 8.2. Gusto sabihin, duman ito sa pinakatahaw kan linog. Ayun. Okay. Good afternoon, sir. Digdi po sa Legazpi. Tama ba ang geohazard ta kadaklan baha po? Sir Cedric. Bako. Sa Legazpi, may baha kita dyan. Pero ang pinakadelikado dyan kung may linog kita, liquefaction. Lalo na sa lugar baga na so tinambakan sa Opo, yeah, correct. Reclaim. Correct. Oo. Mga reclamation areas dahil unless na nagpagibo ka dyan building na inabot mo so bedrock patagas na sa irarom. Iyo. Pero kung dahil mo inabot ang bedrock, tamalo mo yung daga. Pero kaya pigaanod-anod pag naglilidog, itong sunaghihiro na daga dahil malumoy ang irarom, yan ang pigapuntang liquefaction na eventually kung malumoy ang foundation mo, pwedeng ang building mo tumagilid or pwedeng magaba. Pwedeng makadalagan sa ibong nagilid? Ade? Oo, liquefaction na pigapon. Ang spelling kaya yan, QUA, bakong QUI, liquefaction. At mayroon ka talaga. Professor ka talaga. Alright. Feeding. Iyo. Dahil, ang paliwanag tayo, so talagang mas madaling masabutan. Common tao. Opo. Sabi, sandali, saro pa. Good afternoon po, sir. Sabi niya. Good afternoon po, Sir Henry at Dr. Sed. Sabi niya. Sa Albay baga po, dakulong kitang bulod, dapat gayod po palan, bago ang bulod pig agihan kitinampo, dapat pig adalan mo na kan DPWH. Sir Cedric, tabi, reaction. Iyo, pig-aadalan man ang DPWH, kaya bagang slope, kaya biglo baga kitang mga kurbadang arararumon, may mga sharp curve, may mga bako sharp curve, dahil pig-aadalan nila ang sitwasyon kang bulod. Ngunyan, depende kay Puhan, aramihan kang MGB, Mines and Geosciences Bureau, kung ano ang soil classification kan mga bulod. Opo. Pero kalimbawa ngayon, kung pigapuntang clay, yan ang clay, so pula baga na pag naglalakaw ka dyan na dumog, nagdudukot sa chinilas mo. Yeah, correct. Pag mamara, matagason. Opo. Iyan, stable yan dahil halangkaw kayo ng soil plasticity. Pero igawa man kitang mga clay loam, medyo mga loss na maray, may halong clay, tapos may loam, may mga loss na parte ang naga. Pero may mga halo man nagapo. Kung may halo man nagapo, baka man iyan delikado sa landslide na maray dahil kung halimbawa may nagkurit ngayon dyan na nagbuwang, kung itong crack na ito tuminama sa gabo, mapundo dahil madakula. Tama, masasangga kang gapo. Ang paliwanag ko naman dyan, Opo. kung igwa ka baga kipig bubuhusan na construction, may halo bagang graba. Yes. Tangaling, pag may nag-crack dyan sa semento,
ang pag-crack dyan sa simento, pag tama sa graba, mapundo. Pero sa plaster na kinag mo dyan, may sa na itong, o kaya purong simento. Simento. Oo. Ang nag-crack ito, duro-diretso, tading babanggaan. I see. Araw Okay. marka yan sa bulod. Pag nagbangga ang crack mo sa dako lang gapo, pwede Oh. hindi madagos ang landslide dahil nagpadagos na maghalaba sa crack. Iyo. Pero kung wala na ito, may problema. Madali. Mas May madali. problema yan. Kaya, Losen. depende sa soil classification kung anong klaseng daga. Kaya dapat, at tama man siya, naadalan talaga kang DPWH na makipag-coordinate sa MGB, tanganing Yan. maaraman kung anong Yan. klaseng design or anong klaseng intervention ang dapat ibugtak dyan. Oo. Susugan ko lang tabi sir sa sabi niya, baka lugod mananggad pa, although aram tama na pig-adalan nila yan. Pag di mananggad na adalan yan, nahali sa ibang mga expert, baka lugod, you are creating another disaster. Tama sir? Tama, solving one problem but creating more problems. Oh, yan. Di ba? Pag-abot sa araw ka na sitwasyon sa satuya na Pero palibot. gawa pa kung gusto iano sa bulod ta. Sige na tabi sir. Kung dyan sa may praktikang daraga, sa may taas ng iyang bulod kang daraga. Oo. Halimbawa ngayon dyan sa inutan na kang San Vicente, masiring sa Libon. Igo kita dyan na pagapon na limestone sa pagkagibong simento. Opo. Iyan tabi Henry, nagtutunaw iyan sa tubig. Nagtutunaw Kung sa nasa tubig? irarom iyan, kung Oo. nagtunaw, magkakaigwa yung kilo sa irarom. Kaya baga, igo kay tabaga kumisan, may mga report dyan sa ginubatan, duman sa Libon na sinkhole. Oo. Maski dahil maski dahil naglilinog, maski dahil sitwasyon, bigla na silang minabagsak ang daga. I see. Okay. Sinkhole. Okay. Igo kita Okay. dyan, kaya dapat, ang sen ka yan, kadaklan kang halangkaw dyan ang limestone content. Pag ang inyong napagtatanom dyan, dahil pa nga na nagbuburungang maray, nagigirilo ng dahon. Dahil yeah. sila nakaka-absorb nutrients sali sa daga dahil tuminama na sugamot nila sa limestone. Ayan. I see. Okay, so may problema. Sa pigtatara mo, kadakol na problema talagang dapat paghandaan. Ano, sir? Oh, pero Halos igwa. pwede kitang magtugnog yan kaya may appropriate sa na. Halimbawa, one stories na. Hindi ka magtugnog Yan. yan kita Kinuha. stories ka baka peligroso. Iyo baga. Okay. Pag-abot po sa socio-economic impact, ano pang hiling mo pag-abot sa geohazards, tabi? Lalo na sa Albay and Bicol region Sa or Bicol. Tuya, sa economic impact, socio-economic impact, lalo na sa Tuyang livelihood or ekonomiya. Oh. Akaipuhan, aramonta, kung may mga limestone dyan, halimbawa may sinkhole, o kaya may mga landslide, o kaya may mga major flooding na depende yan sa amount of rainfall, aramonta, pero ang return period kaya yan, 50 years, 30 years, ngayon so reming, so araw ngayon ka ito kakusog na reming, pero ang taon naman mabalik sa to. So, kung naraman tayo ngayon, 10 years, 30 years, ang economic impact yan, di masyado kung ang sa to yung investment, Opo. pwede kitang makarecover within the period na dahil pa nag-aapod sa return period ka itong hazard na ito. Ayun. Halimbawa Opo. sa beach resort. Dahil ka ngayon dyan, delikado ngayon ang tsunami. Yan. Oh. Kung 125 years ang return period kang major earthquake na pwede mag-cause kay tsunami sa to, natalay ka dyan mag-investment na bago pa mag-abot itong return period kang tsunami, na-recover mo na sa investment mo. Yeah, correct. Oo. Oo, tapos gusto ko silang paliwanagan ka nita. Paano nga yan na investment? Ano nga ang role ka Department of Trade and Industry? Magaling din malog ang Department of Trade and Industry. Pag sinabi mong trade, kung maray ang trade tadi sa Albay, pero economics naman ang topic mo, pig-apot mo sa Kuya Henry. Opo. Halimbawa sa trade. Ganun pang economics, Ang ano? trade na pig-apot, dapat igwa kang production, tapos igwa kang buyer. Opo. Kung may production kang dahil kang buyer, dahil dyan kitrade. Pero kung may buyer kang dahil production, dahil dyan kitrade. Yan. Dapat combination ng kang duwang iyan. Ngunyan, makaka-cover ka naman dyan. Economic investment iyan. Pero, kung ma-invest ka, dapat igwa kang sure na buyer, tanganing, so projected income mo sa loob ki 5 taon, sa loob ki 3 taon, sa loob ki 10 taon, pwede mo nang maadalan iyan dahil na-estimate mo kung pera ang magiging sales mo dyan based sa potential customers mo. Pero adalan mo kung sisayang pag-iriba mong competitors, tinganing, mahiling mo sa
volume of consumers kung perang percent ang sa imong market share. Oho. Dapat mako ni simpleng tabi Henry. Yeah, Nakulo na komplikasyon ni dapat masabutan ninda tanganin pag-abot sa investment dahil sa malugi. Ayun. Opo, ito. Good afternoon, Tabi Henry, Sir Cedric. Ay, sorry, taga-Katanduanes to. Anyway, sige. Taga-Katanduanes po ako kasi po dito... sorry, basahin ko lang sa text niya. Basin siya na po kung Sige lang, mga sige lang, Henry. taga-Katanduanes. Kasi po dito sa amin, wala ako, dahil po akong nadadangog, naaraw kan kay Sir Cedric magpaliwanag. Yan. Kami baga po, pigtatamaan ki mga bagyo digdi permi. Buda nagbabaha na po digdi sa Samuya. Paano daw po kami maka-adapt kan siring na sitwasyon? Naday po kami masyadong nagugulpi, lalo na ang pamilya ng mga nagtitios po, Sir Cedric. Lalo na ang mga pamilya nagtitios, madipisilan talaga. Ta primero, dahil ng capital investment, Iyo, tangani iyo. magkaagsin ng harong naman sa pinaka-safe talagang lugar. Oo. Lalo na dyan sa Katanduanes, ikaw dyan kay mga islop na aralang kawon Iyo. ulod, na pag mag-evacuar ka, dahil ka makinunan, pag nag-landslide, ang nadalaganan mo dagat. Oo. Iguaman dyan mga lugar na land use plan talagang kaipuhan dyan. Apo. Halimbawa ka to kan bagyong Roseng kang 1998. Sa San Miguel sila dyan sa Catanduanes, 44 ang nagadan dahil sa landslide. Iyo ano? O dahil na sila nakadulag dahil sa landslide sila pwede mong maiwasan kung halimbawa nahiling mo ang bulod. Ang nakatubo dyan na kahoy, mga tagilid, bakong straight. Okay. Tapos sabihin, may mass wasting dyan, may naghihiro dyan na bulod na dahil napadagos dahil ngayon kan mapo na siya mag-landslide, nagpundo sa uran. Kaya tuminagilid na sa kahoy. Ayun. Yan ang mga sign dyan. Sarong sign indicator yan Sarong sign yan No, pag nag-alimawa, nagkaigwan na dyan ka uran na mag-abot na sa sobra sang 2 millimeters ang uran, maghali na sinda, dahil na sinda maghalat na mag-landslide, dahil na sinda makadulag. 100 millimeters, evacuate ka na. Pwedeng 130 to 190 millimeters of rainfall na accumulated iyan or antecedent rainfall. Delikado na. So, igwas na dapat na real-time warning on landslide depende sa amount of rainfall na dapat threshold nila kung na rin sila mahiro. Ayun. Yun man ang kung lugar mo nga nag-iiwas ka sa Paros, sa Baguio, tapos madulag ka, dulagan mo bulod na posibleng landslide man, di kang duduman ang kibasta-basta, Dapat gid adalan yan, Sir Cedric, kung paano pag-aseng mabugta kiharong niya, paano kung di ka man sa lirote? Pag ako nga nag-lecture, takamisado ka mga terrain and slope sa bilog na Pilipinas, di ako nagsusunod kisarong pattern sa lecture ko. Kukustomize ko yan, kung depende kung tagasenan mga participants. Yeah, para ma-adapt ninda, ma-adapt ninda, maaraman ninda ang sitwasyon. Okay. Good afternoon po. Sa Libon, taga Libon naman ini. Salamat sa paradangog ta dyan sa Libon Sa Libon baga po, pirmi kami digding pigbabaha. Salamat po sa information na iyan. Tama ba sir na adalan mi ang gari planting season mi kung no arin tagbaha, boda no arin tag-uran? Kaya lang po baga, nagbabago ang panahon. Reaksyon tabi sir. Cedric. Tama iyan. Makong planting season. Oo. Takong planting season, 2 beses na sinda matanom dyan. Yeah. Ang importanting ninda, so nga ni malangkaw ang sendang productivity. Apo. Planting calendar na dapat ang harvesting period ninda bako sa panahon na yaon ang bagyo. Yung so baragyo lang Tapos sa enda, silted na dyan ang mga salog. Oo. Ang salog ninda, saro-saro isa na maluwas dyan sa Batulik, mahagi sa itong last dyan, bunbun gayo dito. Opo. Pinakalas dyan na suagyan kang salog pasiring sa Batulik. Yan mga tubig dyan, saan maghahali? May tubig dyan na hali sa Buhi, may tubig dyan na hali din sa Mayon area, may tubig dyan na hali sa Masaraga, may tubig na hali sa Donsol. So, nakulon mga 7 major river tributaries ang tigahalian kang salog dyan, watershed. Pagkatapos, madalagan sa sarong salog, ano ang mangyayari? Baha. Dahil di man kayang i-accommodate kang sarong salog. So, hali sa nakulon ng salog sa itaas. I see. Okay. Ganyan, sarong pa. Dahil ta masusod dyan ang baha dahil ponding di sa may parting Ginubatan, Ligaw, hanggang dyan sa may parting Bato, Nabua, igwa pa din sa may parting pasirin sa Pasakaw na Libanan. Igwa dyan ki earthquake fault tabi, Apo. Henry, ang hiro niya
depressional. Meaning? So sabihan pag depressional movement, ang hiro kang earthquake diyan, naghihiro siya papaharayo sa lambang saro. So Gusto sabihin, kung papaharayo sa lambang saro, depressional, makrear kibatak Ah. na dakula? bako man, nabakrit ka batak, magkakaigwa dyan, kiluway-luway na pagbagsak ang daga. Nagkakaigwa ki ground subsidence sa pigapon. So kaya, dahil mo masusod dyan ang baha, kundi, land use man giraray, ano ang dapat gibuhon sa daga na yan? Tinganing maski may baha, marayang sa tuyang sitwasyon. Arong baga sa Bangladesh, and then sa Bangladesh, yan sa Vietnam, yan sa Lao PDR, ang salog ninda hali sa China, so akuntang Mekong River. Ngayon, pasiring sa India yan. Gano'n nga example ko ito, pasiring sa Libon man. Iyo po. Ang ginibon ninda dyan sa Bangladesh, more than 200 dyan ang nagadan dahil sa baha. So ngayon, ang ginibon ninda, ang harong ninda, Garodab House, Halangkaw. Saramposte, Halangkaw. Alangkaw, baka man gusto sabihin ko Dab House. Napon man ginari ang poste ko, di Alangkaw ay salog. May salog, may sirong na Halangkaw. Oo, sirong. Okay. Na, kung mauran, ang auto nila, nakagarahe yan, naman sa itaas. Ay, matindi ano? Ang gagamit nila, bangka. Magayon ang sendang adaptation. Ano tabi? Nakagarahe sa sirong. Iyo, adi. Mari ang sendang style kang adaptation tabi, Sir Cedric, ano? Ayan, adaptation iyan dahil lanta. Ang countermeasure mo masana sa baha bagatabi Henry. Elevation, elevate mo ang lugar, di ka ng baha. Iya. Opo, okay. Henry, pakihapot po kay Sir Cedric kasi may nabasa ako sa online. Pig-explain kang YouTuber. Pig-explain kang YouTuber. So, slow onset and sudden onset geohazard. Di ko po nasabutan. Nagka-interest ako. Tadigdi po sa ligaw sa muya baga, pigbabaha man. Tagaligaw pala ni Sir Cedric na texter ta. Go ahead, tabi sir. Ayo. Ano yan? So, type of hazard yan. Ang pigapuntang slow onset na hazard, ito sa mga hazard na bago sa taong may mabot, igwa kita ki nagkakanigong warning information. Tama nga, bagyo. Slow onset Bagyo, hazard. sir. Meron kang bagyo. Slow onset dahil bago pa Harayo mabot pa. sa taong bagyo, may warning kita. Yes. Pero ang pagkakasabitang sudden onset na hazard, ito sa kalamidad na anytime pwedeng mangyari yun, na kitang warning, bibiglaw na sila kita. Iyo, garlinog ano sir, tama? May linog. Araw kan lilo. Ayo. Ang landslide, dahil na pwedeng sudden, kanto na, sudden onset yan. Dapat may uran, di ba? Sudden, may bako yan sudden, dahil igwa kitang warning sa landslide. Yeah. Buda, mahagat ka kimakusog na pag-uuran, di ba? Para magkaigwang landslides. Yan. Alright. Good afternoon, isus ko. Garo nagka-interest sa mga paradangog ta. Sabi niya, good afternoon po, sir. Ang human activities kaya po, baga, gari, ano ito? Ang human activities, gari dapat riparohon kan gobyerno, madagdag iyan, kung pwede siyang makadagdag ki hazard o geohazards sa satuya tabing palibot. Di ko tabi aram sila kung pigimin niyang human activities tabi. Eyo, kaya paroon talaga yan kang gobyerno. Pero ang hapot ko, si na empleyado kang gobyerno talaga ang talagang dedicated na magtrabaho na dyan. Mariparo kaan. Dapat i-identify anong departamento kang gobyerno. Tapos si na empleyado, ano ang sendang qualification? Tanganing makaya nilang gibuhon iyan. Uning nga ning hydrologist na kaipuhan ta. Garo dili sa Region 5, dahil kitang hydrologist. May mga geologist kita. Pero sa mga geologist ano ang trabaho nila? Talaga sa geologic hazard, tanganing mag-mapping, tanganing ma-identify kang threat, tanganing mag-kaigwa ka recommendation based sa conclusion kasi ng mga studies. So ang recommendation ko dyan sa government, mag-appropriate ki pundo, tanganing mugtakan ki tamang kwarta ining pag-ibo ki research work kasabay dyan ang mapping tanganing any information na makukuha man sa geohazard mapping i-interpret ang data duman, i-analyze, and then magkaigwaki konklusyon. Tanganin pag nagkaigwaki konklusyon, ang decision kang gobyerno sa mga project development, based iyan sa recommendation as a product of research. Pag iyan ang ginibo, maniwala ka, Tabi Henry, dahil masasala ang gobyerno sa pagbugta ki proyekto na iyan ki madadamis. Dahil ikabos sa proyekto, recommendation niyan based sa konklusyon as a product of research. Iyon, opo. Dahil kita dyan, kulang kita kayan, Tabi Henry. Iyon manangad. Ano? Okay.
Henry, pakihapot po kasi may nabasa ko na pag nag-increase daw ang population tabi, mas dakol ang risk kan geohazard. Sir Cedric, reaction tabi. Saro yan sa causal factors of disaster, population increase. Okay. Dahil, pero, connecta yan na population increase, kung na-apektaran sila kan epekto kang hazard. Dahil, naman sa panduang causal factors of disaster, Opo. lack of information and awareness. Iyon. Pero kung aware sinda, Yeah, well-informed sinda sa mga sitwasyon, may iwasan iyan. Pero dapat magdangog. Yan, eksakto. Di magpilosopo Oh, sa buton. Yes, yes. Iyan ang dapat. Buda sa pagdangog, tama ka, sabuton kimaray para mas talong maintindihan. Alright. Pero ang hapot ko dyan naman sa mga pagsasabi nilang dapat iwakailag ang gobyerno. Ano itong sa mga involved dyan ng mga empleyado kang gobyerno? Tataw magpaliwanag. Oo, iya. Iyan Kung nga sana. minsan May nagaganda sapat na daw ako si sa seminar, Oo. ang pagtatalam sa kuya, di ko nasabutan. Iyon man ang ano. So meaning, Oo. gari Di ko lang pwedeng ang... highly technical ang pagpasabot. Oo. Dapat ilingon mo ano ang level of understanding, ang understanding capacity kan mga madangog sa imo. Tanga na yung pagtatara mo, masabutan. I-adjust mo sa imo pagtaram sa level kang understanding ninda. Oh, okay. Baka iba yun eh. Pero garo interesting man ang hapot niya. Sir, nata po nasusulo ang dense forest or virgin forest? Depende yan sa ano, depende yan ta. Halimbawa, baga sa rapo-rapo, dahil man yan pagsusulo, pero igusin ng carbon. Iyo. May inito ng panahon, may nainit itong carbon, mahiling mo dyan, nakakaigwan ng buspar, kami nakalayo. Halimbawa, sa Australia, sa Virgin Forest itong sa Australia, sa pigapo din ng Blue Mountains, naman sa California, darakulaon ang bulod, natata nagsusulo ito, mas kaya kinakikiaramdaman. Oho. Dahil, ang mga tanong ngaya, aguho. Ang aguho, ang mga pine tree, igo ayan na sap, ito bagang duga. Nanduga kayan, flammable. Oo. Maski ang ilaw kayan, igatong mo nagkakalayo. So, depende yan sa exposure. Anong klase and materials yan, tangan na magkalayo. Tapos ano ang posibleng sitwasyon, tangan na mag-ignite siya. So, igwa talaga kayan dahil sa mga araw na sitwasyon. Ayun. Sige lang, Henry, mas anong hapon. Yeah, oho. So nangyayari talaga. O tapigis kan ko yan sa kuyang cellphone. Tagarilugod, mas gusto niya hapot sa imo, hapot kan tawo kumpara sa hapot ko. Ito. Good afternoon po. Taga Sorsogon po mi. Taga Sorsogon po mi. Samo po baragyuhon man tabi. Nasabutan ko talaga na pag may bagyong harayo pa kaya pong maiwasan pero may mga landslides man po sa Muya Digdi. Ang hapot ko lang po, ayo sir, kasi bago may send kang tinao eh. Pero sabi niya, paano po maraman kung ang bulod talaga pwede siyang mag-prone sa landslide? Go ahead sir, sabi. Bago ko yan, Ah. simbagong tabi, Henry, gusto ko nang ipaliwanag sa yung listeners. Opo. Pag may bagyo, ang pagkasabot ka sa bagyo, ang paghahandaan ta sa naparos. Yeah. Dahil, ang signal ta, ang warning ta sa pag-asa, managod man sa naparos. Yeah, Signal correct. number 1, You. up to 60 kilometers per hour. Yun man Signal ang number 2, up to 117 kilometers per hour. Oh, And so on, hanggang signal number 3. Yes. Dito signal sa oran. Basta ngayon, ngayong araw ka halimbawa, sinabing 27 millimeters and 24 hours. Ano ang gustong sabihin kaya? Hindi mo nasabutan. Iyong manangad ano? O ganyan, landslide. Ang epekto kan bagyo, pag may paros kita, so destructive phase kang paros na urulagon talaga sa mga malayang parting tinamaan niya. Ang ikaduhang epekto kang paros is storm surge. Dahil pag kuminusog ang paros ki 100 kilometers per hour, pwedeng magdara yan ki 9 feet na wave. Oho. Pag 300 kilometers, 27 feet. So, di yan nasasabutan. Kung halimbawa ngayon, kusog kang paros ngayon, 150 kilometers per hour. So, magkakas sa coastal, di man nakasabot. So, ano ang level kang wave na pwedeng lumaog, di man nasabutan. Iyon. Oo. Halimbawa ngayon sa Baguio, magkusugo ng uran, nagamot na ngayon kita ki 150 millimeters of rainfall per hour. Iyan, baha na talaga yan. Tapos sa Manila, 7.2 millimeters pa sa baha. Sa Legazpi, 15 millimeters per hour na uran, na-sustain iyan. Baha na, dahil mo na magyan kitabo, auto sa tinampo. What more kung 150 millimeters ang rainfall ta, nagabot na kita ki 80 millimeters per hour. O no rin mabaha, no rin malandslide, yan nasabutan. Pero kung nasabutan iyan,
maiwasan taan baha, lalong-lalo na sa pinaliwanag ko kasubago na Iya po. kung ang lugar mo may mga kahoy na ang tubo bako straight up Yan. tagilid, Oho. piligroso yan sa landslide. Yeah, opo. Pero kasama ko sir, so gari signs na ang bulod ngaya pwedeng mag-landslide. Sabi mo kasabago, na asaro sa pwedeng ilingon dyan, so mga tindog na kahoy, medyo nagtagilid. Iyo, tama, tilted na Tilted na. tubo. Oo. Maski anong nakatindog dyan, tilted na siya habang naghaloy. Tama? Oh, tama. Oh. Igwa dyan pagapon mi sa geologic term na nagkaigwa dyan initiated mass wasting, meaning kan makusog ng sura, naghiro na sa daga, kaya lang puminundo ta. Dahil na napadago sa landslide, ta puminundo na sura. Oo. So meaning, naiba na sa positioning katong lugar na ito na pwedeng rumasay. Oh, kaya pwede Yeah. yan na rumasay, pero kato sa ginsawogon, sa Leyte. Hindi man ngayon naglarasay, kaya di kami maibakor. Ta 75 years old na ako, dahil laman din naglalandslide. Mala, Yeah. nagadan bagas sa landslide. Iyo Kaya man ang- difícil ang magtiwala sa iningi sa paniwala. Sa una-huna. Sa una-una. Opo, okay. Nata po may, sabi niya, good afternoon sir, good afternoon hen, nata po tayo ki mga earthquake sa dagat, na daing tsunami, andi ba igwa, maski makusog, Sir Cedric? Ang tsunami kaya, nakikreate yan kung ang hiro niya, vertical movement. Yan. Kung gusto sabihin, up and down ang hiro kang, kang linog. Sa ang linog, iba-iba ang klase kang hiro. Igwa siya sugaro nag-iikot, igwa siya garong sa pigduduyan sana, o igwa man na sugaro pigtutok ka sa irarong. So pigapod tang shear wave na pigapod, ito sugaro baga, ang shear baga sugaro, gunting, Yeah. Oo. araw kayo ng hiro, tapos mataas mababa, garo kapig tukdol, yan ang nagkukuski tsunami. Pero, dakulong kitang tsunami, nabako man talaga sa dagat ang epicenter, nasa daga. Pag sa daga, mas kiguran na yung kakusog, di yan mga tsunami, nasa daga. Pero kung sa dagat, Oo. lalong-lalo na kung vertical movement, delikado ang mag-cause kita ka tsunami. I see. So depende pa lang sa movement kan earthquake, ano? No, depende sa hiro niya. Depende sa hero niya na magka-tsunami o dai. Okay, digdi po. Sir, hen, paghihapot na tabi, dili po salbay, nagkaigwa na kitang experience ang makusog na linog tabi. Dakol na. Di mo na gawin pag-isipan mag-experience sa kita. Kaya winalat ko sa apsi mo. May libro kita kang earthquake occurrences in the Philippines. Salbay tabi, Sir Cedric, may makusog kita digdi. Salbay. In fact, nagkaigwa na kitang tsunami ka 1954, pero ang epicenter tangani ka to, dyan sa Bacon. Harayo ano? Naglusot dyan sa Santo Domingo, Oo. sa buhatan sa tubig, pasiring sa Sula. Sa Bakakay, inabot yan ki patuhod na tsunami dyan sa simbahan kan Bakakay. Ayo, bakakay, so ining simbang ka bakakay ngunyan? Oo, dito So- sa Legazpi, dahil masyado, takang panahon, sa Langan Island iyan, dahil pamanyan kayo mga naka-star. Iyo man ang 1954, medyo kwampa yan, dahil mo parang kung may tubig o dai, kulang ang tawo. Ang mga swamp pa yan, swamp, niya kung Oo. swamp na kulang ang mangrove, nagdisalbay, dahil lalawgon, ta protektado kita kang I mangrove. see. So meaning, itong nangyari po sa Bakakay, kausa kang earthquake duman, tsunami na haling an epicentro, yaon sa may Bacon area. Sa may Bacon, Sorsogon. Makusog pala, di medyo kwan, that was in Oo. 1954, tabi, Sir Cedric. 1954. Oo. Pero Pero pag- kitang linog na nangyari sa Masbate, may linog kitang nangyari sa parte dyan sa Karamuan, and then duman sa may parte kang may sa may parte na kang Camarines Sur sa Ligmanan. Pero namatay ang tali di salbay ang linog. Iyo. So doon nga hulugan na, maski ba ko sa tunong epicenter, maluya ang linog sa tuya. Ano? May igwa ko kaya na mapa, may igwa pa nga na akong simulation kaya na mahiling mo sa computer. Ayun. Okay. So satisfied so nag-text ka. Tigwa pa lang sa talaga digdi. Palibasa dai pa ako 1954 tabi, sir. Ako na pa man. Garo iyo. Siguro, kuyan pa ako kaya 5 taon bago ako iaki. Okay. Sir, nice discussion tabi. Na-enlighten kaming maraingon niya na hapon. Ito po ang sakuyang hapot. Kaya, nataputa. Gari baba na gini, sir. Bahala ka na. Nataputa nagkakrak ang mga tinampo. Nagkakrak ang mga tinampo. Na sabi da may soil movement. O baka po sa pagkatrabaho iyan, baka man sa soil movement. Sir Cedric.
pwede man pwede man na sa quality kang Hindi mo ka ng civil tinampo. engineering, ano? Pwede man na sa quality kang tinampo, pero pwede man na bako. Oo. Dahil halimbawa, baga example ta dyan sa pasiring sa Pidoran, pero ang magayon na sa example rin sa Sipukot, Iyo, totoo. nasa Yan. dyan permeraot. Then natatapos ang tinamboy. Pero may nanggan ka ba? Dahil Oh. alang ka ang moisture content kang daga dyan. Mm. Kaya dapat dyan, ang tinampo, igwang kabilya, or gibuhan na lugod dyan kay elevated Tinampo, road. Tangan tulay. maski maghiro ang daga, ang tinampo, dahil Gari kung sa kuan, gari may nagdudumig-dumig ang daga perme. di man sa tuya, Oo. araw kayo na kang ligas dito Santo Domingo, tinampo, dahil perming apektado kang lahar. Siyempre, nakrak dyan ang tinampo, maski pa good quality ang ikag mo dyan. Opo, Kaya opo. dapat nga na dyan, kung bako elevated road, tunnel road na nibugtag. Tanganing maski may mga geohazard kitang ma-experience dyan, Yeah. dahil maapektaran ang tinampo. Ginibo ini sa Pudong, China. Nakaagi ako duman, na imbis na mag-agi ka sa tulay, may tunnel road na Oo, agihan ka. oo. Maski pa makusugon ang bagyo, maski pa makusugon ang linog, safe kang umagi duman dahil sa structural design ka ito matibay, maski sa linog matibay. Kaya tunnel road ang ginibo ninda, ayan talaga, dahil makrak ang tinampo. Iyo, Kaya lang, iyo. ang cost mo sa elevated road, 3 mas mahal. times the normal construction Iyo, ano? cost. Sa tunnel road man, 10 times the normal construction cost. Makusog man talaga ang gasto. Salba. Daman sana, pwedeng daman ka madiskwento sa gasto. Okay. Maubos ang pundota. Kang 2019 baga po, kang 2019 baga gayod ito na sentro kang linog sa Catanduanes, namatian ta po, medyo makusog digdi sa Albay. Na-recall mo taban, sir? Sabi kang texter ta. 2019. Pero ang linog, pwede tang makusog yan kung makusog na sa intensity 5 or intensity 6. Nga na makusog, araw na ka na ipaliwanag ko sa Indo. Oo. Pag naglinog na, kaya pa nindo magtindog na maglakaw-lakaw, bako yan makusog. Maski natatakot ta ka mong makusugon. Pero nakakalakaw pa ka mo, bako yan destructive. Ayun. Pero oras na ang linog, makusog, na ang pagmati mo pag nagtindog ka, dahil ka matutumba ka, iyan ang destructive, magnitude 6 or higher iyan. Kaya ang Ayun. ibo ko pag may linog, natindog ako, minasandig ako yun sa lanog, Ah, okay. sa Muna. poste. Oo, oo. Matindog ako sa, masandig ako sa poste. Opo. Pagkatapos habang naglilinog, one step forward ako, na kung halimbawa garo ako makatutumba, pwede ko girara isandig ang likod ko sa lanog. Kaya pag nag-angat ako sa kanlikod ko, na di ako natutumba, gusto kong sabihin, kampante ako kayan, ako yung destructive phase. Ayun. Okay, okay. Napipredict, sa bagay, common man ang hapot kaya din sa tuyang listener na kung napipredict ang geohazard, automatic siya, di ba? Pwede mong maaraman. Iyo, maski ang linog, napipredict, pero kung nawarin na yan mangyayari, di mo Dai. alam, except kung ining animal behavior, ining sa Mga pag-change signs, ng- ano? May mga signs. Ha? May mga signs. May mga signs na Oo. pwedeng warning signs ang pwede tang hilingon tanganing magkakaimaramat ang malinog, kaya lang makaskason 7 seconds lang yan. Iyo. Okay. Bago mag-abot ang linog, may mga signs na pwedeng mailing sa'yo. Tama? Iyo, 7 seconds, dapat within 7 seconds nasa safe kang lugar. Saan ba Tanay mo araw kung 7 makusog yan o segundo. maluya. Oh, ano po yung mga signs yan? Halimbawa, Ang number 1 dyan, sige ang barato kang ayam na dahil kinatakutan. yung ano? Halimbawa, may experience ako kaya nagdadrive kami kanto pa Manila. Pag-abot ko sa Sipukot, Oo. may naglalayap na manok, makaskasong magdalagan. Manok? Sulog, baka niya kung may makbas. Oo. Pero nagpundo kami, tapig hiling mi, day man. Oo. Takuton talaga sa manok. Pagkatapos, day pa nga ni, ki 1 minute, nakulo nang nagralog sa text ko na makusugon niya ang linog sa albay. Ayun. Ganun na si sense nindano na ano Oo, ang hayop. animal behavior. Oo. Tapos, kung may gawa kang nahiling narog ka yan, ugaron, dahil nakita ki mga bubon. Bubon. Oo. Taso mga harong na igwapang mga bubon, doon nga wanin ang bubon, pag nahiling may animal behaviors na nahiling, may maparong sindang sungaw. Tapos biglang may na-change ang color kang tubig na diit, karoon nag-gray, Oo. brown. Gusto sabihin, 7 seconds, within 7 seconds, mangyayari ang linog, aran sa imo makusog. Ayun. Gari minakwan ano? Mina-reflect mo na sa tubig. Ano So, mangyari? dyan kaya na stress na epekto ka yan. Oo. Nahihiling mo. Tapos ang observation mo, kung halimbawa aran sa imo ang linog, kung cloudy ang sky, mariparo mo na kung saan ang epicenter ka yan. May mahiling kang garo,
biglang nagbagsak na cloud sa garo, ipo-ipo, tapos buminalik, Oo. ska distress, iyaon dyan sa epicenter. Kung magaman sa sound, may madangog kang garo dalugdog, kung saan ito naghaling dalugdog na ito, duman ang epicenter dahil duman nag-crack sa daga. Once na nag-detach ang daga, may na cause in kay makusugo na sound. Iyon. Okay. So, kaya lang sir, makaskasong talaga. 7 seconds, mga 10 seconds. Itong sound na ito, tapos sa ska distress na observer mo sa cloud, actual na ito. So itong sa animal behavior, tapos sa bubon, ito so 7 seconds. Ayun. Okay. Susko. Dapat pala naman ang kung ano. Pero paano lang gibon mo pag 7 seconds? Ano, sir? Ano kaya kita nga education na sa mga geohazard information. Nag-gibon mo na ka. Alright. At last text natin, Susko. Sarong oras sa palagitang 2 na oron. Madali lang. Matibay man talaga ang nako among interviewhon, the disaster czar of Albay, the best dakol kamakang knowledge gero Ernie Baron. Yan ang hapon sa ko sa Samar, Ernie Baron. Pero nga po sa kuya sa Indonesia, tapos sa Cambodia, Living Dictionary. Iba-iba, no? Ay ini bako ini nadangog ko na ini kay ito. Totoo po na pag naglayog ng halawigon ang manok o kaya pato, may bagyo? Buda may nasasanggi dang kahoy? Na day man kaparos? Dahil pa kaya ako nag-discuss rin yung mga animal behavior. So, indigenous warning system. Parte yan kang indigenous warning system. Na pag naglayog ang pato, not necessarily may maabot na bagyo. May maabot na tubig. Tubig. Related yan sa halas. Pag sabi nakatang halas sa arong mo, kusang sabihin, may maabot na tubig, lalong-lalo na baha. Oo. Kami kayo to, sir, kan aksaray pa kami. Uyan ba na daing paros, biglang nasisilak ang sanga kang kahoy ngayon na mangga, dako ng sanga, akasya. Sabi kan mga guro, ay, ganun may bagyong maabot. Hindi, pag nasilak lang sa nga, gustong sabihin, ang paros, mga lampas na yan na 80 kilometers per hour. Ayun. Okay. Pag natumba na ang batag, mga arugan, pag nasilak na, mga 100 to 120 kilometers per hour na Yun, yan. mga makuha na yan, mga mas... Pero ang habagat, pwede man makasilak sa lalit na sanga, tapos makatumba ki batag dahil ang habagat, pwede mag-abot sa 80 kilometers per hour ang kusog kang paros pag nasa peak na siya. Iyan, opo. Sir Cedric, salamato na maray. Unless po na may parting message ka tabi regarding geohazard sa mga paraan tabay. Go ahead, tabi. So far dahil nagaro ako kay parting message, alato na lang ninda imbis na parting message, part 2. Alaton na lang ninda na magpermanente ka sa DCGB. Yan ang part 2, ano? Yan ang part 2. Sige, sir. Salamato na maray po. Salamato. Okay, tabi. Okay, welcome, Alright. tabi. Thank you so much. Mga tugang Dr. Cedric Daep Tabi. Salamat sa mga reactions din do. Buod ng mga text ko niya na paggahapon. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Sa inyong nadangog ang programa Kaya, abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful